Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, kei te hihiri haere te whakataetae mō ngā wāri Māori ki te Kaunihera ā-Rohe o Te Tai Tokerau. He whānau anō nō Te Wairoa, ka mahana, ka maroke hoki whai muri iho i ngā karakia i tākina i te ata nei hei whakatuwhera i ngā whare hou o Kāinga Ora. Me Huhana Lyndon o Ngā Kākāriki ka hono mai nei ki te wānanga i ngā take tōrangapū o te wā. Nō reira, kei te tini o ngā waka tūpuna i eke Tangaroa mai ki tēnei whenua taurikura, tēnā koutou katoa nau mai anō. Kei te hihiri haere te whakataetae mō ngā wāri Māori ki te Kaunihera ā-Rohe o Te Tai Tokerau. Tokorua ngā rangatira ā-iwi e mōhio whānuitia ana puta noa i te motu, kua tuku i ō rāua ingoa ki te rua o tātāwhāinga, waihoki te toihau Māori tuatahi o te kaunihera. Tāpirihia atu ko te ingoa o tētahi o ngā pou o te ao kapa haka ki te nōta, e hiahia ana ki te takahi i te ara i ngā mahi whakahaere ki ngā mahi kāwana. Koia koia hoki ko tētahi e kuhu ana ki te whakataetae kia noho ki te tēpu kaunihera. Kei a Hārata Brown ngā whakamārama. Investing in marae infrastructure is part of the solution. Koia te Māori Zuckerberg. Tahi anō ka hoki mai i Kānata mō āna hangarau whakamāori AI. Ko ngā mea matua ki ahau, ko ngā hanganga i te rohe whānui o Te Tai Tokerau. Ahakoa ngā rori, ahakoa te moana, ahakoa ngā tahataha o ngā rori me te tahataha o ngā kōawaawa. Ka mutu kei konā anō ngā mea e kīia nei ko te aquaculture. He mea tino nui tēnā ki a mātou ngā whakahaere ā-iwi. Ka mutu e titiro ana ahau ki ngā huarahi e ora ai te whakaaro o te iwi ki te mahi moni. Ko te heamana o Te Aupōuri rāua ko te heamana o Ngāti Hine. Tahi anō ka heke i tana tūranga heamana mō te Poari ā-Motu o Waitangi, i ai ana ko Te Wāri o te Raki te aronga. Ko tōku tino whāinga e ngākau nui ana ahau ko te wai, wai māori, wai tote, ā, kia taea te tangata te inu i te wai, ki te kaukau, kia mā te wai, ā, i te mea he whakaahua kē te wai o te tangata, Ā, nā reira, ko te mana o te wai, ko te mauri o te wai, koia tēnā te mea nui rawa atu ki a au. Ko Tui Shortland te hea wahine tuatahi i tumanakotia kia hurihia te punaha wai o Te Tai Tokerau. Because what you gotta do as a as a Taraki ward member is you gotta make changes straight up, straight away, as fast as possible. Koia e hihia tonu nei kia noho ki te torona o te raki. Ki ahau, kahore he mea tika mēnā kahore ngā hapū me ngā iwi e noho ana i te tēpu. Ko taku tino mahi ko te mahi kaitiakitanga, ā, erangi i ēnei rā, ā, me, me tipu te ohanga o Te Tai Tokerau, ā, mō ngā whānau katoa. He kaiwero kanohi kitea i Te Tai Tokerau, e wawata nui ana kia huri mai te kaimahi o te kaunihera ki te kaitiaki. My values, pretty simple, it's a two way street, coming this way, tika, pono and aroha, going that way, manaakitanga, whanaungatanga and kotahitanga. Super universal, you can use it on the marae, you can use it in council chambers, you can use it in the whare, in the home, pretty simple. Engari i te tōnga o te rā e rua anahe anō ngā tūru ki te tēpu. Hārata Brown, Te Karere. I taupatupatu, rae ki te rae, a Peeni Hēnare o Reipa rāua ko Ōrīni Kaipara o te Pāti Māori i tētahi taukumekume tōrangapū i whakahaerehia e Whakaata Māori me te hui i runga i te marae o Ōrākei mō te tūru o Tāmaki Makaurau. Ko ngā kaitono e rua i kī ake ka mahi nui rāua kia piki ake te hauora o te Māori, ana, ko te whakatū anō i te aka whaiora tō rāua hiahia kia tutuki ai tērā kī taurangi. I kī hoki rāua he mea nui ki a rāua kia whai te pūnaha hauora o tēnei whenua i ngā mātāpono o te Tiriti o Waitangi, ana, i kōrero rāua ki ngā kaihautū i te taukumekume ki a Julian Wilcox rāua ko Marnie Dunlop. Nō reira, mea ana koe, kāwanatanga mai ana koe, Kua hoki mai anō a Te Aka Whai Ora. I tū a Chris Hipkins ki runga i te marae o Waitangi, te whakautu i te pātai, āe, ka Me hoki pēhea mai. e utu ai? Hore he rawa. Hore he rauemi. Kāore. Kei reira ngā rauemi, kei reira anō hoki te pūtea hei tautoko ake i tēnei kaupapa. What's clear is this government has decided to give money to landlords instead of funding our health system properly. Te Pāti Māori is committed to investing $1 billion back into Whānau Ora and $5 billion towards Māori health so that we can establish the Māori Health Authority and kia toitū ai tērā. So if you were to be put in power again, how would you entrench Te Tiriti in our legislation uh, and help overhaul what this coalition government is doing? Kua kōrero te ao Māori i te kōrero. We've heard the consultation take place through uh, Matike Mai and other kaupapa that have been led by iwi and led by Māori. What I'm failing to see here in the plan is the ability to get the other 85 votes that you need in the House to entrench it. The ACT Party can entrench the Regulatory Standards Bill overnight, then we sure as heck can do our best to entrench Te Tiriti. They're moving very fast while we stand here and talk about things. Look, we, we can sit here and talk about why we can't do things. That is something that we're constantly hearing a lot of. When we talk about transformational change and change in general, it requires big thinking, it requires thought leadership, and it requires a lot of belief in Māori. Ko te tuaono o Hepetema te rā whakamutunga mō te tuku pōti ki te kōwhiringa motuhake mō te tūru o Tāmaki Makaurau. He whānau anō nō Te Wairoa ka mahana, ka maroke hoki whai muri iho i ngā karakia i takina i te ata nei hei whakatuwhera ake i ngā whare hou o Kāinga Ora. Tērā tētahi māmā kua roa nei e tatari ana kia tae mai tēnei rā nei, inarā hoki koia tētahi i raru nui i te wā o te waipuke whakamutunga ki Te Wairoa i te whakatuwheratanga o ngā whare hou nei a Irena Smith. E tūwhera ana te kuaha ki tōna whare hou. Do you know when you're gonna move in? Tomorrow. Tomorrow. Koinei te rā e tāria ana e Lisa Hema mai te wā i waipuketia tona kāinga. I became homeless during the second flood, me and my daughter, our whole where I lived on my beach on my son's property got wiped out and so um, it was right up to my waist. Kua noho mō tērā ia mō te wā, hei tāna ehara ērā i te wāhi pai mō ngā whānau, he patu wairua, patu hinengaro. Ināianei kua whai āhuru mōwai. I feel very humble to be in this house, yeah, to have it, a brand new home, yeah. My daughter's going to be rapt when she gets home from school. Koinei tētahi o ngā whare e whitu o ngā whare 30 a Kāinga Ora i whakanoa i te rā nei. Turuturua ka whakamaua kia teina. Tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. Ko te taumahatanga mō ngā tamariki me ngā mokopuna e noho tonu ki ngā mōtera. Ia, koinā te raru nui. Ā, ko te whāinga matua a Kāinga Ora, kia noho ngā tamariki, ngā mokopuna ki ngā whare pēnei. Ia, koinā te mea nui. Ā, koinā te ētahi o ngā raru, ā, puta noa i te motu, e tāmi ana i runga i te hunga kore kainga. E whā tau kua hipa mai ngā kōrero tuatahi kia whakatū ngā whare nei, engari nā runga i ngā waipuke ki te tāone o Wairoa, ka tārewahia ngā mahi. Heoi, i te rā nei kua tūwhera he oranga hou. It has been a journey, but there's a light at the end of the tunnel. Kua hikina te whenua e noho nei ngā kāinga hei tiaki i ngā whānau ki te heipū mai he āwhā nui anō. This is huge for Wairau, you know, the sun's out, it's a great day for Wairau. You know, probably 15, 20 years ago, everyone said we're dreaming Wairau was ever going to come back. We were a zombie town. We were one of those towns that said no hope for us, and we just didn't believe that. The whole of community didn't believe that because we're better than that. We work together, and, and I can, I, it's too many to name, but the people have made this happen. What a beautiful day. Ka oti katoa ngā whare a te marama o Maehe a tērā tau. Kia tokomaha ake ngā whānau pēnei i a Lisa, ka whai kāinga mā rātou e tū rangatira ai i roto i tō rātou hapori. Irana Smith, Te Karere. Kāti hae te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga ko Hūhana Lyndon o ngā Kākāriki ka hono mai nei ki te wānanga i ngā take tōrangapū o te wā. Hoki mai anō ki te karere, koinei te wā e rāhiritia anō ai e tātou tētahi o ngā māngai whakahirahira o te rōpū kākāriki ki tā tātou hōtaka koia koia ko Huhana Lyndon o Ngāti Hine me ngā iwi huhua o Te Tai Tokerau. Engari e Huhana, e rongo ana au i tēnei wā nei kei te Wairarapa, he aha te kaupapa kei te Wairarapa koe? E mihi atu ana ki a Ngāti Moe, ki te iwi kāinga o te marae o Pāpāwai. Kei konei mātou, te rōpū kākāriki, mō tētahi nohoanga, nō reira, āe, kei roto i te wharekai waku hoa ināianei, kei konei ki te ako e pā ana ki ērā o ngā kaupapa nui a te iwi Māori, ko te Whare Pāremata o te Kotahitanga, me ētahi atu kupu kōrero o te hau kāinga. Tino pai rawa atu, ataahua tēnā kaupapa. Ka mutu ko te hui i whakahaerehia i ngā rangi whakatāne i Whangārei kia tūtaki atu ai te marea o ngā kaipōti ki ngā kaitono i ngā wāri Māori o Te Tai Tokerau. I reira koe, i pēhea rā taua hui ki ō whakaaro, he hua rānei i puta ake? E mihi nui ana ki ēnei momo hui mō te Māori, mō ngā take kaunihera nei. Kia kite tō tātou iwi, ko wai e tono ana mō ēnei tūranga, me te kī anō hoki me pupuri tonu i ngā wāri Māori. Nō reira he hui whakahirahira, kei te haere tonu ēnei momo hui ki roto i te rohe, kia kaha mai e tātou mā te iwi Māori, rēhita ki te pōti, tūtuki tō pōti hoki. He mea nui kia pōti tātou nera Huhana, ka mutu, ko tētahi atu kaupapa pōti kei mua i te aroaro, ko te pōtitanga mō te tūru Māori o Tāmaki Makaurau. Kei te tautoko ngā kākariki i a wai i roto i te whakataetae mō te tūru Māori o te rohe nei o Tāmaki Makaurau? Kei te tautoko koutou o ngā kākariki i a wai? Kei te manako rānei koutou ngā kākariki kia riro te tūru o Tāmaki i a wai? Ā, tēnā koe mō tērā pātai. Ā, ehara mō mātou ngā mema pāremata nei ki te tohu ko wai, ā, ko wai, ā, kei, kei te iwi te whakatau. Ā, ko te mea nui, ka pōti wā tātou whānau ki roto i te rohe o te, i te Tāmaki Makaurau nei, me te mōhio anō hoki, a Peeni Henare, a Orini, ā, nui ngā pūkenga. He reo ātaahua mō tō tātou iwi Māori engari, kei roto i ngā ringaringa o te iwi kāinga, o te hāpori Māori o Tāmaki Makaurau. Nō reira, kia kaha e te Māori, rēhita, tūtuki tō pōti. Tīmata ināianei te pōtitanga mō te tūro o Tāmaki Makaurau. Ka mutu, e mōhio ana au, he wahine koe e ngākaunui ana ki te hauora o te Māori, kōrerohia hoki te hauora o te Māori e Peeni Henare rāua ko Rini Kaipara i roto i tā rāua taukumekume inā pō. Ka mutu, ko te take kei mua i te kōti i tēnei wā nei e pā ana ki te whakakorenga o te aka whaiora. Tīmata nei tērā kaupapa i roto i te kōti inanahi. He aha ō hiahia mō taua take kei mua i te kōti i tēnei wā kia puta te aha? I tēnei kaupapa nei kua tau nei ki mua i te kōti, mō te aka whaiora. E tino mihi atu ana ki ēnei hau tupua mō te hauora, tō tātou kahurangi, a Whaea Tureiti, a Chris mā, ngā kaihāpai i tēnei kaupapa ki mua i te Kōti Teitei. He tauira nui tēnei mō tātou, te iwi Māori. Mō te whakakorenga o Te Aka Whaiora i tēnei wā tonu i te tūruki, ngā, ēnei o ngā mahi raweke o te Tiriti o Waitangi ki roto i, i ngā take hauora, anō ki ngā poari hauora Māori tonu. Nō reira, mōku ake, taku hiahia kia kite he hua mō te Māori, he whakatau mai te kōti, ā, mō tēnei kāwanatanga, ā, kia ū ki ngā kaupapa hauora. Me whakatū anō tēnei kaupapa o Te Aka Whaiora hei painga mō te Māori engari mō tātou katoa, Aotearoa whānui. Ki te hoki anō koutou ko Reipa, koutou ko ngā, ko te Rōpū Tōrangapū Māori pea, ki te hoki koutou ki ngā tūru o te kāwanatanga, koutou ngā kākariki, ka hiahia koutou ki te whakatū anō i Te Aka Whaiora? Āe, ki roto i ngā kaupapa here o te rōpū kākāriki nei, tō tātou tahua pūtea kākāriki, ka kite koe kei reira Te Aka Whaiora, tētahi kaupapa matua mō ngā take hauora Māori nei. Nō reira ka ū tonu te rōpū kākāriki ki ērā o ngā whāinga i puta mai i te Taraipiunara mō Wai 2575, anō mō te hiahia o tō tātou iwi Māori, mā tātou e whakahaere wā tātou ake kaupapa. Nō reira, kei reira tonu a Te Rōpū Kākāriki e kaha tautoko ana. Rawe Huhana e mihi nui atu ana ki a koe, ka tuku i a koe kia hoki ki te wānanga a tō rōpū a ngā kākāriki kei roto i tērā o ngā whare kei muri i a koe e tū ana. Ka mihi ki a koe Huhana i tō whakawātea mai i a koe i tā koutou hui, a tēnā ka tukuna koe kia hoki. Tēnā koe. Tēnā koe, tēnā nō tātou katoa. Rawe e te iwi, Huhana Lyndon e kōrero mai ana i te marae o Pāpāwai i Te Wairarapa. Hoi anō rā, hei muri ake i ngā pānui hokohoko, ko ngā huarere o te wā kia ita tonu mai. Nau mai anō, anei e mahuta ake nei ko ngā tohu huarere mō āpōpō. Ētahi rā he taumaha ēnei ngā wā mā ngā iwi katoa. Ko te ara tika kia eke ngā hiringa, piki ake ki te tihi kake ake rā. Kia mau ki tō aroha, tohatoha ki ētahi atu kia tipu ai. Mā te aroha pūmau e, nō tō manawa, nō tōku manawa ka ora te. Whai nō reira te iwi hei whakatepe ake i te karere i tēnei rā, hū, kāre e kore ka heke ngā roimata i tēnei, arā i te koroneihana tuatahi o Te Arikinui, Te Ātairangikaahu i whakawahia nei i te hingatanga o tōna pāpā. Tawhiti kurī tērā, Pouawhā tērā, ko Tararua tērā. Ngā tama o Matua o Tupuna. Nana e Ngāti Raukawa, a Ngāti Toa, me ngā uri a Iwikau, mātou mātou. Tāmati. Kātahi a Tō Mōkai ka peke ki tērā whaitua. I Kēnana. Kei konei tō māua tupuna ko Tūrā e tau ana. motuhake.